Hello everyone. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Aji bi ekta bishi important aro sensitive topic ekta loi kena ahi ase. Aro etia Naga society te etu karne ekta cancer nishina Naga manu laga life te burden ekta hoi kena thaka laga topic ase. Aji laga video te tu etu ami khan Nagaland te etia underground khan ke tax dibole bon kuribo paribo na nai? Nohoise koile bi ami khan etia laga time te underground khan ke tax dia tu cease kurise koile ki laga situation ekta ulabo? Aro etu tu possible ase na nai? Aro underground khan ke ki karne tax di thaki na ahi ase? Aro etu underground khan ke tax dia tu etia bi poila nishina etu rightly ami khan tax tu dibole laga para di ase na, na etia tu alag ekta hoi jaise? Etu khan laga topic ami khan etu video te discuss kuribole ase. Etu issue tu bishi manu ke affect hoi na ase, including business owner, contractor, transporter, aro ordinary citizens khan ke. Ami khan age te etu opinion discuss nokura age te bishi important fact janibole laga zaruri ase. Etu tu ki ase koile, there is a difference between government tax and levies collected by the underground groups. Government taxes are collected under law passed by the government. This tax help fund public service such as road, school, hospital, law enforcement, and other government functions. Etu tu salaries khan nishina, pension khan nishina dia laga, nohoile bi disaster hoise koile etu te modot kura laga, nohoile bi alag alag government scheme ania laga tu etu public khan logote ki tax ase, etu tax loi kena etu para he aro country tu cholai kena jai ase. Hoile bi etia underground khan laga case te saise koile, tai khan tu totally etia to India government bitor te jabole laga agreement khan bi likhi loise. Eneka kuri kena ami khan aro Indian government ke bi ki tax ase etu tu dia ase. Aro etu opor te business te hoile bi public khan alag alag ki te hoile bi chutu mutu para dangor tok underground khan ke bi aro alag alag factions khan ke tax di kena ahi ase. Tu Naga manu tu both side te mari kena side side te bi bohi jai kena etu tax bitor te para hi ami khan shell te boha nishina dukh pai jai ase. Hoile bi etia tok Naga manu ki karne tax di ase? Kunba koi ase takhan tu bhoi lage na, takhan laga business interrupt kuribo karne, disturb kura para takhan tu eni bhoi lage na bi out of fear takhan tu tax di ase. Hoile bi kunba koi ase etia tu underground tu Naga manu laga cause te nathaka hoise, etia para tax bi nadibo lage, eneka kotha kuri ase. Aro Nagaland te etia tax laga kotha para hi Naga manu tu peace nathaki kena bohi ase. Naga manu peace lage, peace lage koa tu alag peace laga kotha nohoi. Hoile bi underground khan laga taxation tu bishi hoi ja para etu karne peace lage ase, eneka kotha kuri ase. Etia tu underground laga tax laga kotha kurai ase. Nohoise koile etu laga bahar te society organization alag alag para donation tax, membership fee laga nam para hoile bi alag alag poisa loa tu tax loa tu bishi hoi jaise. Aro bishi manu para bi etu leadership te bohi kena etu shortcut para hi dhun hoi jabole laga plan bi bishi kuri ase Naga manu. Aro recently etu NSF laga finance secretary para bi baseball loi kena kunuba etu club te jai kena etu glass khan bi bhangai bhangai kena takhan poisa karne jhemela ulai thaka laga ami khan etu laga news bi huni kena ase. Tu bahar te aro tax laga problem para, burden para cancer nishina bohi ase najane. Hoile bi etia ami khan as a nation Naga manu laga bhabna kurise koile tax tu ki karne di kena aise aro ki karne etu tax dibo lage? Nohoile bi ki karne etia tu tax nadibo lage? Tu tax tu ki ase ami already koi dise. Etia underground khan laga kahani te aise koile poila tu tax ki karne di thakise? NNC laga time te para tax di kena aha la ami khan dikhi pa ase. Hoile bi etu time te ekta household te 2 taka rupees loi thakise koise. Aro etu opor te manu khan dhan hoile bi jungle te para ula laga, nohoile bi kheti para ula laga, kha laga ki hoile bi pai na, etu khan bi takhan NNC underground khan ke modot kuri thakise. Nohoise koile bi aro nijor para ki palibo pare janwar khan bi pali kena bi di thakise eneka koise. Kile di thakise? Etu time te tu Naga manu sovereignty fight kura ase. Naga independent karne ami khan Naga represent kuri kena Naga manu khan ke bachabo koina sob manu para jai kena etu kam kuribo napare. Etu para bahar te boha manu bohise, alag alag kam kuri na, alag alag line para etu modot baji kuri na thaki na aha para hi Naga manu tax di kena aise. Enaka kuri kena etu laga nam para hi enaka tax tu loi kena ahi ase. NSCN aha piche te hosa para Naga manu ke bachabo. Aro takhan laga last drop of blood te bi takhan khara kuri kena Naga manu laga rights tu bachai kena Naga independent, Naga sovereignty karne khara kuribo koina tai khan etu NSCN tu establish kurishe koishe. Hoile bi itya ahi kena NSCN khan bi sob manu tu nohoile bi India constitution bitor te thakibole laga duita agreement loi kena bohi ase. Tu itya tu question bishi dangor ase. Ekbar time te ACAOT khan ulai kena tai khan one text kuri kena, one government kuri kena, fight kuri kena aise. Hoile bi kinaka kinaka kuri kena etu sob tu aro hari jaise najane. Hoile bi itya Naga manu laga mon te tax para hi peace tu nathaki kena bohi jaise. Itya alag issue tu bishi ase. Hoile bi most importantly Naga manu laga life te itya ekta burden, cancer nishina hoi ja tu tax karne life tu thakibo napare hoi ase. Kile tax tu ekta jaga te dia nohoi. 34 underground faction ase koi ase. Underground faction khan ke tax dia ase. Etu opor te alag alag organization, society alag alag thaka khan sob bi apni khan ke defend kuribo de koina poshilai dina rakhia laga para na threaten kurina ase najane, hoile bi etu khan sob bi aro hat lagai kena market te ahi kena tax loi ase. Aro etu opor te ami khan Indian government para ki tax lobole ase, sob product te ami khan pani khai thaka, nohoile bi bhat khai thaka, mircha, nimok, sob chukwa bitor te para loi kena dangor tok ki laga saman ami khan cholai ase, sob te bi tax loi kena thaki ase. Tu Nagaland te tu ekta itya hell nishina hoi jaise Naga manu karne. Tu etu hatabo karne underground tu khotom hobo lage. Enaka laga bhabna hoi jaise Naga manu laga. Tu etu underground khotom hobo karne etu ki kuribo lagibo koise koile, itya tu underground khan ke tax nadibo, ena la kotha ulabole laga hi hoise na kyo? Etu piche te tu etu tax nadia hoise koile underground tu khotom hobo. Nohoise koile etu tax di thaka tak tu underground tu bishi, bishi, bishi wala hoi jai thakibo. Kile sob manu easy money para hi life thakibole laga kuri ase tu. Tu underground iman ula tu sob manu tax pa para hi tax collect kuri na khabo karne kuri ase tu. Etu para tax dia manu khan bi sob tu question kuribo paribole lage ki ami khan laga poisa loi na thaka tu transparency koti cholai ase, kinaka cholai ase, etu janibole laga hak ase aro etu question kuribo paribole lage. Ekta country te tu ekta family ke cholabo time te poisa lage nishina, country cholabole laga bi poisa lage, etu para public khan logote tax loi thake. Tu itya ami khan laga country cholabo karne underground khan para tax loi kena ahise. Fair enough. Tu tai khan tax loi kena aha tu ki laga jaga te phelai na ase? Naga manu logote Naga manu laga rights, Naga independent, Naga sovereignty tu bachabo de koina tax di, di, di kena ahi ase. Hoile bi itya tu Naga manu laga rights tu chari dise. Itya tu nijor laga interest te kam kuri ase. Enaka kuri kena aro poila kinaka Naga manu, Naga rights tu dhuri kena Naga independent, Naga sovereignty te khara kuri thakise, etu time te tax di thaka laga. Itya tu etu laga double bi loi ase tu. Tu Naga manu kile iman tax di ase? Aro iman poisa collect kuri na thaka tu Naga manu karne ki banai kena ase? Nijor laga ghor, nijor laga mati, nijor laga gari, government laga nam para poisa collect kuri kena etu development kura tu Naga manu karne ase naki? Aro Naga nation ke bachabo koa tu itya tu Naga manu bi armor bi bhal thakibole laga hoise to. Infrastructure bi apni khan contribution kuri kena, apni khan tax collect kuri kena loa para bi infrastructure bi hobole hoise to. Development laga kotha tu India ke blame kuri thaki ase, hoile bi apni khan bi Naga nation ke bachabo koina khara kuri na tax loi thaka tu etu tu Naga nation karne phelai ase na nai? Koti phelai na ase etu iman tax loa tu? Itya Naga manu iman sal 60, 70, 80 years kotha kuri kena ahi ase. Tu yate iman tax di na thaka tu koti phelai na ase? 1 crore bi nation laga property ase koina ulabo para laga ase na nai itya? Sob manu pocket wise nijor laga government hisab te hi tax loi kena collect kuri kena public ke dhamki di kena public ke dukai kena khai khai kena ahi thaka tu itya Naga manu public bi itya tu olop hushiar hobo lage. Aro itya tu question kuribole laga high time hoi jaise. Naga manu ini inaka tai khan ke bhoi lage na gun power te thaki na gun para bunduk para tani rakhe na tai khan laga life karni, tai khan laga future karni, tai khan tu government laga nam loi kena iman bhal bhal gari cholabo, iman man bhal bhal ghor banai na rakhibo, king khan laga jaga nishina bungalow thakibo, enaka kuri na rakhi di thaka tu tai khan dhun hoi jabra jealous laga laga nohoi. Hoile bi tai khan tu Naga manu laga rights te nathaka hoise. Aro Naga manu laga rights loi kena ami duijon logote tax collect kuri kena tai khan laga ghor banai ase, tai khan laga gari kini ase. Government laga kotha tu nai hoise, nation laga kotha tu nai hoise. Itu para judi underground itya present generation leaders khan para apni sovereignty te khara kuribo napara hoise, apni independent te khara kuribo napara hoise koile apni bi itu tu tax lobole laga rights tu nai hoi jaise. Tax loa laga matlab tu apni itu tax laga poisa para Naga manu laga rights tu bachabole laga kam te phelabole laga ni invest kuribole laga karne loi ase tu nohoise koile itu tax tu government laga nam loi kena apni laga ghor te loi jai kena nijor laga interest te cholai thakibole laga nohoi. Tu judi itu bar apni itu video dikhi ase koile apni sovereignty te khara kuribo napara hoise, apni Naga independent te stand nokura hoise aro apni itu Naga main cause para deviate kuri kena jaise koile apni itu tax lobole laga right tu nai hoi jaise. Aro Naga manu bi iman hi tax dise koile bhal ase. Aro tax tu hosa para kun faction para, kun party para, kun group para Naga sovereignty karne khara kuribo, sob manu bi tai khan ke support kuri kena hosa para bi Naga manu laga right tu defend kuribo dibo lage. Nohoise koile itya Indian bitor te jai jabo koine India government ke bi tax dibo, underground government ke bi tax dibo, aro tai khan tu India bitor te jabo koine thaki kena India laga poisa iman pai kena enjoy kura laga upor te aro Naga manu logote aro joborjost itu tax mangi kena tax laga poisa para tai khan laga double income kuri kena life thaka tu itu tu ami khan Naga manu tu pagla hoi ja ase. Itu para ami itu tax laga tu kile kotha kuri ase koile, tax tu dibole lage government ke di kena itu nation ke cholabole lage ase. Hoile bi itya presently Naga manu tu Naga nation laga kotha te khara ase na nai hoise. Aro judi Naga nation te nai hoise koile Naga manu tu ki karne tax di ase? Itu sob manu, bosti te thaka khan, bura baba ama khan, pura likha manu khan, youths khan, bhal para bhabna kuri sabo lage. Enaka kuri kena judi itu peace tu anibole ase koile alag unity laga kotha bi nokuri na thakibi. Aro itya itu taxation laga kotha te ami khan ketia taxation tu khotom hobo, peace tu ahibo. Aro kotha tu tate para start kuribole ase. Itu para, itu cancer nishina ami khan sob ke burden rakhi di na thaka tu tax itu khotom kuribole laga karne tu ami khan underground hi khotom kuribo lagibo. Tu underground tu murai kena khotom kuribo nohoi. Ketia ami khan tax nadia hoi jabo, aro hosa khan kun ase tai khan ke support kuribo. Enaka kuri kena khara hoi jaise koile tate underground bi komti hoi jabo. Kile kunuba tu khali tai laga business purpose karne underground faction khuli kena India government logote bi faida hobo. Aro Naga manu logote para bi itu tai tax kamai kena khai na thaka na ahi ase tu. Israel manu khan bi Babylonia te thaka time te tai khan Babylonia manu laga khaise tu. Aro Egypt te thaka time te bi Egypt laga khaise tu. Itya India bitor te bohi ase, India laga poisa tu damadam khai dibi na, luti dibi na, problem nai tu. Hoile Naga manu ke nalutibi. Aro India ke kiman lutibo para ase, luti kena aram para thaki kena. Kinaka thakise koile bi Naga manu laga rights tu nabikai dibi. Aro Naga manu laga rights te khara kuri kena India manu ke luti kena khara kuribo lage. Tu itu tax laga tu bishi complicated ase. Kunba tu yate apni la alag alag opinion hale time te moi laga ki bhabna ase, itu tu bishi totally wrong ase, ena bi kobo pare. Hoile bi judi government ekta tu tax loi kena country ke cholabole laga ase, tu judi itya underground government khan tu Naga country ke defend kuribo, noile bi Naga country karne itu development kuribo, noile bi Naga country karne kiba ekta infrastructure, nohoise koile bi armor khan jama kuri na kini na rakhibo para laga kam te noha hoise, aro personal te jaise koile itu Naga manu tu tax dia tu bon hobo lage, aro nijor laga life te kon hoile bi ki para kuribo para ase kuri kena itu Indian government logote thaka tok tu India ke ki tax dia ase itu di kena thakibo lage. Aro kun khan para hosa bi Naga manu laga rights tu bachabo karne khara kuri kena ase, hosa laga tai khan ke support kuri kena jaise koile bishi bhal hobo. Itu tu ami kotha kura nishina iman easy tu nohoi. Hoile bi olop hoile bi Naga manu kinaka kurile bhal hobo koina bhabna kuribole laga kotha para hi ami laga itu bhabna share kuri ase. Video yate para khotom kuri ase. Apni khan laga bhabna ki ase, apni khan bi share kuri sabi. Next video te log pabo. Kuknalim.